Yo vies, un asco tiene mi alma de mi vida. Derramaré mis quejas sobre mí, hablaré en la amargura de mi alma. Dos diré a Dios, no me condenes, hazme saber por qué me enjuicias. Tres acaso te está bien mostrarte duro, menospreciar la obra de tus manos, y el plan de los malvados avalar. Cuatro tienes tú ojos de carne, como ve un mortal, ves tú. Cinco son tus días como los de un mortal, tus años como los días de un hombre. 6. Para que andes rebuscando mi falta, inquiriendo mi pecado. 7. Aunque sabes muy bien que yo no soy culpable, y que nadie puede de tus manos librar. 8. Tus manos me formaron, me plasmaron, y luego, en arrebato, quieres destruirme. 9. Recuerda que me hiciste como se amasa el barro, y que al polvo has de devolverme. 10. No me vertiste como leche y me cuajaste como queso. 11. De piel y de carne me vestiste y me tejiste de huesos y de nervios. 12. Luego con la vida me agraciaste y tu solicitud cuidó mi aliento. 13. Y algo más todavía guardabas en tu corazón, sé lo que aún en tu mente quedaba. 14. El vigilarme por si peco y no verme inocente de mi culpa. 15. Si soy culpable, desgraciado de mí. Y si soy inocente, no levanto la cabeza, yo saturado de ignominia, borracho de aflicción. 16. Y si la levanto, como un león me das casa, y repites tus proezas a mi costa. 17. Contra mí tu hostilidad renuevas, redoblas tu saña contra mí. Sin tregua me asaltan tus tropas de relevo. 18. ¿Para qué me sacaste del seno? Habría muerto sin que me viera ningún ojo. 19. Sería como si no hubiera existido, del vientre se me habría llevado hasta la tumba. 20. No son bien poco los días de mi existencia. Apártate de mí para gozar de un poco de consuelo. 21. Antes que me vaya, para ya no volver, a la tierra de tinieblas y de sombra. 22. Tierra de oscuridad y de desorden, donde la misma claridad es como la calígine.